PSC ne'e karak traballu ne'e. Estádiu ne'e funsiona. Estádiu ne'e funsiona, ne'e povu nian. Povu nian estádiu funsiona. Desizaun toma ba ita, povu. Se la favór ba povu, ita prontu mate. Ita prontu sofre. Atu bele hasoru desizaun ida-ne'e. Ami Universidade Katólika Timor-Leste, ami husu ba deputadu sira ne'ebé konten, manten, manten sira, sira konten. La'ós povu nian. Ami husu ba sira atu bele hala'o pensão vitalícia. Lei ne'e fó a favór liu. Sira tama sira família ne'e. Ami Universidade Katólika Timor-Leste, ami atu kolega universitáriu sira hotu. Ita atu tama firme kontra desizaun ida-ne'e. Ami, sira la desizaun ida-ne'e, ita la tama. Ami husu ba kolega universitáriu sira. Dari ke tau, ita tau. Timor ne'e lulik, este mudança. Timor ne'e lulik. Desde o Israel, até agora. Timor ne'e lulik. Tama, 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 tama. Só akompaña ita, no? Defesa ita. Ami husu ba pensão vitalícia. Ami husu mós ba lei númeru 1/2016 kona-ba iha demonstrasaun. Ami husu atu halo alterasaun ba lei ne'e, tanba lei ne'e kontra prinsípiu demokrátiku do Estadu ida-ne'e. La fó atensaun, la fó espasu ba estudante sira. Atu Deputadu sira, se sira la alterasaun lei, sira la halo pensão vitalícia, ita prontu ne'e, ita prontu ne'e, ita prontu ne'e, ita sira la muda lei ida-ne'e. Ita prontu ne'e, ita prontu ne'e. Prontu. Viva universidade sira iha Timor laran. Viva juventude sira. Abaixo deputadu Tantang. Deputadu Lela, abaixo. Viva povu Laiberi! Viva povu Laiberi! Viva! Ita tenke luta kontra avansu Estadu kapitalista. Komandante Nicolau hatete ona. Ita tenke harii Estadu ida iguál ba povu ne'ebé ida. Estadu ida ne'ebé la iha esplorasaun. Ema ba ema, no ema ba sistema. Tanba ne'e kamarada sira, avansu Estadu kapitalista. Viva Estadu sosializmu! Viva! A luta! Viva povu Maubere! Viva estudante universitáriu Timor-Leste! A luta! A luta! Di'ak, ba maluk rona-na'in kanál YouTube Live Televizaun Timor Post, ida-ne'e situasaun atuál iha Parlamentu Nasionál ne'e, Kampu Sentrál. Atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e kuartu estudante universitáriu Timor-Leste ne'ebé maka akumula hamutuk iha Kampu Sentrál, hodi ezije ba iha parte Palásiu, ba iha Parlamentu Nasionál, ezije kona-ba atu para lei pensaun, vitalísiu. No mós hapara ba deputadu Nuno Resignado. Tanba ne'e daudaun ne'e sira kontinua hala'o demonstrasaun hodi ezije ba iha Parlamentu Nasionál atu kansela hotu ne'e. Ida-ne'e maka estudante sira ne'ebé hala'o demonstrasaun, no balu daudaun ne'e deskansa hela iha estrada laran, no balu iha ai-hun hodi kontinua hala'o demonstrasaun. Calma, calma, calma. Ami la provoka masa sana, lela dia. Tama, tama, tama. Di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post, ita akompaña daudaun, estudante sira komesa muda pozisaun husi kotuk mai iha oin liuliu besik ba iha dalan tama ba iha Parlamentu Nasionál, sira kontinua ezije ba deputadu sira atu halo diálogu ho sira. No iha ne'e ita haree sira mós kontinua na'an-manas no ezije nafatin. Ya, ita akompaña daudaun. Labele rona beibeik, rona barak liu ona ita sira-nia morál, ne'e kuidadu. Labele rona barak liu, tanba sira-ne'e dois veneno. Sira mak presiza informasaun. Oke, terima kasih. Ohin sira enkontru portavós. Masa hakilar bantuk ne'e kosor diretu. Olá, boys. Boys, boys. Viva povu Maubere! Viva povu Maubere! Hakilar kontinua, hakilar solusaun. Se bainhira la iha, ita nafatin reziste kontinua. Entaun, muda ba, muda ba tasi laran. Fiar na forsa masa populár. Kapitán Lodi. Ai, ai, ai. Sira tu, latihan ne'e. Biar tak kita tahu.